Nyo selalu urang tu nak samo lagu Minang doh. Ado lagu Minang dak pandai, basaluang dak pandai doh. Tu payah. Urang sadang rajo itu ini. Ado Shanu tu, Shanu, si Dita tu, ha. Ah, itu. Si Iwa pandai ni. Nyo sekolah ski. Nyo mangaji pandai, santiang. Lah suaro saluang itu lah dari ketek. Kalau dibuek-buek, oi, ei, ei, itu satu apo tu lah? Itu namo di Pasaman. Maronggiang tu lah. Maronggiang. Sorry, sanak ya. Apo tu sanak? Oh, tadi taputuih jaringan liak. Urang sadang banyak lo nonton tadi. Apak latiah lah, ciek-ciek angok oh, main bui saluang tu nak panjang angok le doh. Bunyi urang ngaji unggeh. Bunyi urang ngaji unggeh. Dak pandai kiro. Bisa masuk IG betul. Gua masak ni kronologi bisa. Bara buah gua ya? Iya. Kali. Kakak kacau-kacau tadi ni. Oh. Komen sabuak lah ambil. Payah lagu saluang tu. Kijok ni. Bun, apo ko bun tarakuih bun jilbab ko tu. Ma panjang rambuik ko pado den lah. Cubo caliak uban den lah. Sabalakang ko yang panjang-panjang ko caliak. Suruh aku. Apak baa ko? Suruh aku punya ngaji unggeh. Bunyi ah. Urang ngaji unggeh. Lagu lah nah, lagu lah nah. Bunyi kabiang bajujuang. Kabiang bajujuang. Ma nampak tangah malam jadi aku ada nampak. Iyo, awak lah tuo renta. Apak kau. Masuaklah Liga Dangdut lah, teh suaro etek kan rancak dah. Suaro den palapeh makan sanak. Nak talok dah ini Cip, hai. Deh, iyo, Liga Dangdut tu, Seno tu nomor satu. Suaro urang rancak-rancak, urang suaro urang bunyi apo, bunyi patuih manimba. Bangalu tu liak depan. Bunyi aso ramak, Pak. Bunyi unggeh bakajuik. Aku rabana. Selamat Saya juara duo lah, kan? Langit ada matahari. Jadi lagu, Pak, ya. Bersinar. Ah, nampak tu? Mobile Legend. Eh, canak cek dia. Ah, kecek solo mah pina dalam ribu, Pak. Manga diak ni Cip tu, nyari kutu. Mancari kutu ni Cip banyak. Uban. Cari kutu. Banyak siap tali kutu, ya. Mambaok tampang dari Pasaman kamari. Akau nyo ratuang. Uban sanak. Sanang. Tes lu ni Cip, mano tau ni Cip jadi artis terkenal, ndak do Lina, ndak, aden genre den ndak dangdut do. Kami genre kami pop nyo. Pop rock alternatif. Udah sanang lah, cik lah. Apa nampak di kau tu? Ketek se, Pak, cela pakak. Bunyi suaro amak, bunyi unggeh dikajuik. Ya Allah. Di ma urang apo dek lah? Bisuak meh lah bali goreng angek nak, pagi-pagi bali roti. Goreng simpang. Tak do iko meh pensi meh lah dingin tadi tu. Lah bauban ni Cip, alah sajak SMP den bauban lai. Tes lu ni Cip, ndak. Fajar Bahari Putra. Oh, ni Cip. Manguti kau. Ni Cip namonyo. Iyo, ni Cip, Mak. Selebgram namonyo. Amak sia namo? Cipeh. Cipeh. Ni Cipeh. Tu, Mak, ah. Dari lagu tadi. Dari. Udah. Udah, dia Cip caliak lawan. Gabauk pandai ni, gabauk pandai ni, apak pandai. Oh, rabauk. Apak barabauk pandai, minta lempong pandai, basaluang pandai. Lempong iyo aja. Oh, main anu tu, tu kok tu dah. Biar anu tu. Ah. Talempong lagi tu. Lai, Pak. Ah. Talempong. Iyo, mancaliak, urang kurang rantau, misal Pak, ado yang di Kalimantan, ado di Irian Jaya. Anak mancaliak talempong tu sanak lai, apak bisa apak tu. Pek, Pak, ambiak lah, lah. Beko den isian apak samo pelibu, kok sawer deh. Yo, urang isi apak usang keluar deh. Ayo, ambiak, ambiak. Apak den samulo jadi sanak. Kalau diapuan, diubah ngan pulsa, jadi kancang jadi. Ambiak ko datang koper. Ndak ado doh. Acara apo mah jadi sanak. Ayah lah, di ma ko ya, ha? Ah. Apak ketua kesenian tu. Heeh, apak du iya. Di ma se nak buah, Pak? Kalau ado nan dunsanak, nan batagak panggulu, talempong, rabau, apak ado apo? Sampai kayu tu, yo. Beko isi pulsa mukulah, iyo. Ayah lah mapuan ako. Tangah tu kareni dapua tadi ko bang. Entah. Ako mati lah baliak. Ah, situ lah ngah. Di tepetakan lo, situ matian amutinyo, kena di kamar tu nonton belah. Pucuak bibia Nicip ko dingin di lawang, iyo. Ah. Kacu badak dah baliak sini. Kacu badak. Makan kabau. Makan kabau, Pak. Haha, Nicip mambuek apak. Kak, tolong ko rekam ya, Un. Beko kiriman ka ambo. Nicip mambuek apak. Iyo, pucek bibia Nicip. Iyo, alah tibo manu. Eh, tadi den tibo lah dunsanak. Urang nak kok ciek-ciek ni, Pak. Ayo, ambiak lah. Mana? Caliak apak kami mantalempong dunsanak. Den umbuak, dunsanak, den umbuak pulsa 15.000 baru-baru. Iyo, cek. Lunak gigi apak pado lidah apak. Beko urang agiah apak pulsa 15.000 nyo jadi, cek. Dalam sinan nak dado. Dalam karuang nak. Gula dunsanak. Ambiak kayu. Cari kayu nan dak. Do, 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 do. Pakai saluang. Ado dalam sini ni. Ya. Rokok. Ko? Ko, Pak? Cari dalam dah. Ndak ado dalam tu, di ma ado? Ini lebih tigo sebenarnya. Ndak ado. Oh, iko sajo letak, nampak nang ke iko. Ndak, betul dah makan. Tang pelo nanti lah. Dia tang pelo ada sinan. Dalam. Nang ketek, nang ketek patan. Patan ada nang ketek. Tu nang anu tu. Nak. Tu nang entah apo tu. Mati kai ko tiba. Mati kai. Ya, ya. Ya tu. Do, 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 do. Ah, tu. Teng, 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 teng. Rekam bang, HP bang. Di Bangkinang talempong, talempong namonyo ko di sini. Iko bisa disimpan kiro iko. Acon ni. Eh, pilih nak. Kurang aja dia ni ko. Kalau di Malaysia, kecek tadi tu. Eh, tak apa. Bye. Sinalah kapalonyo dan andonyo. Ih, bye. Prabowo, ya. Hah? Ibai. Apo acara tu ni? Latihan malam. Bantai sampai pagi ni. Iyo, sabana bapitunang. Banyak penggemar kau, ya. Acara adik, adaik ma ni. Hah? Acara adaik ma ni. Balik, balik, balik. Balik tu, dah sini. Ndak ado acara do. Baumbuak apak jo pulsa 50 ribu, lah muah minta lempong. Bagurau, bagurau samalam suntuak. Mangakak ko lah, banyak tinggi bana lo kau tu lembek. Acara adaik ma iko Puncak Lawang pakai talempong jo sabana bapitunang bunyinyo ni. Iyo, Pak, eh? Hah? Pakai pitunang talempong apak lah. Iyo. Tahu urang, eh? Iyo, sabana bapitunang bunyi. Sia? Yang bapitunang tu. Oh. Bagurau samalam suntuak. Bunyi ko nak masuak mat, engak. Amak siko. Amak pandai. mangacau sini. Si Dumang mangacau. Si Dumang mangacau. Si Dumang mangacau sini. Baa caronyo di mado, eh? Amak pandai main, eh? Indak. Cubo, Pak. Apak, yang baraja, Pak. Rasonyo. Ah, cubolah kau, kok iyo pandai. Itu ayah Uni, itu iyo ayah Nis. Do, do, re, mi, fa. Ko? Do, iko. Do, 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 ko, do, do. Apo ko saji? Aja ndak, Pak? Aja ndak, Pak? Aja lah do-donyo, Pak. Apa ni? Tahe panek dan siapa? Kenapa do, do, re-nyo mah bisa ni? Kok do ya? Yo, yo. Do, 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 re, mi, fa. Kau ingat, di SMS iko, Kak. Kalau pandai, abang pandai gitar, pandai, Bang, Bang? Cubo, Bang, Bang. Eh, nak pulang, Bang. Nak do lah, lah langkah santang. Jauh kamari urang lalu. Do, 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 re. Aja nyepak nama dulu. Apa ni kayak kancang, Zeh? Wah, teng, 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 teng. Do, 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 re, do, do, do. Do, re, re, do, re, re, mi, mi. Cubo ni. Do, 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 re, re, mi. Do. Pak, tak tuntuang, Pak, bisa aja kau nak. Tak tuntuang. Ah. Tak tuntuang ka lamai jaguang? Iyo. Ayo, tak tuntuang lamai jaguang. Apo nyo, Pak? Nak nada nyo. Sumarang. Sumarang, Pak. Lah, lah, kok do, do, re. Ah, apo? Urang ado di dalam, Pak, patang tu, tak tuntuang tu, Pak, ah. Aja nyo, Pak. Murah nyo ni. Kok murah? Pak, aja lah, murah nyo ni, urang patang kesakadang siripa, aku aja tahu lah. Nah, ya, Pak, tak tontong tu, Pak. Tak, tak tontong, tak, ah. Tak tontong ka lamai jaguang. Pak, tak. Apa? Aja nah, Pak. Tak, tak tontong ka lamai jaguang. Wah, tak tontong, Pak. Ya, nah, wah. Tak, Pak. Bukan. Tak. Ah, tu ah. Tak tontong. Tak tontong. Wah, tontong. Kalau apak tu ndak tahu do re mi gitu dah. Cubo lah, Pak. Beko memang. Dia kena-kena. Dari ni dikarang utak sini. Cubo, Pak, do re mi tu tahu kan, Pak, tu dah. Cubo, Pak. Tak tontong cek, Pak. Beko baru urang kirim 50.000 pulsa. Serius, Pak, tanya pulsa urang 3.000. Ah, dek, nek, nek. Nek. Tak tontong. Nah, ndak tahu ge, Pak, do re mi dia. Kancang bana, Pak. Ini udah lambek, nah, itu bunyi. Ah. Eh, kamu apa itu? Tak tontong ka lamai. Iko. Wah, itu. Dia langkah, dia langkah. Dia langkah, dia ingat. Lah, dunsanak. Apa gigi kau tu? Di kakana me dapat, di ma nan kana rancak nada. Sumbarang di dance nyo, cek. Ndak ado kadai buka dulu lah. Baliak ah. Yo, tok. Rokok. Ari jam bara? Di Pasaman buka yo kadai lah. Sabaleh yo. Kami samuan Pasaman tu lah, Bang. Di kampuang lah, di Palawan. Dunsanak yo, den simpan iko dulu yo.